todos? ¿No hay mejora ni nada? No, son cinco saltos. ¿Son cinco saltos ya está? Seis, bueno, hicieron seis. Sí. Ah, saca una tarjeta de ahí. Quitarla y sacar. No, no.